Z tej strony Mateusz FC. W dzisiejszym odcinku pokażę, jak usunąć szmery w Camtasia Studio 8 w nagraniu. Naciskamy to, wrzucamy to tu jak zwykle. Tyk. No i teraz robimy to w ten sposób. Naciskamy tu, audio i teraz tu i to się robi. No i będzie na pewno dobrze. Jak nie, to jeszcze możemy tu i tu jeszcze. Ale ja teraz dobrze to zrobiłem to. To by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Życzę miłego oglądania dalszych moich odcinków. Będę się z tobą wiecznie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do widzenia.